Assalamualaikum sahabat Naura, welcome back to my YouTube channel. Jadi di video kali ini aku bakalan bikin video how shopping, tapi aku beli cuma satu produk. Dan ya, yuk kita langsung aja buka. Tapi sebelumnya jangan lupa untuk di like, comment, and subscribe channel ini karena subscribe itu gratis. Dan ya, jangan lupa juga untuk follow IG aku @naura_2810. Yuk langsung aja buka paketnya. Jadi ini dia, aku beli casingnya guys. Nih, kelihatan sih kayak gitu. Nanti aku taruh nama akun Shopee-nya di sini atau di description box ya guys. Aku taruh sini aja. Dan di description box juga pastinya. Oke, kita langsung buka. Ini guys, pakai gunting. Sorry ya guys, ada yang oke, kita langsung aja buka dulu. Kita bukanya pelan-pelan ya guys, karena ini tuh dalamnya kayak plastiknya lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Ini kasih bubble wrap-nya. Itu aku ya cepat. Karena aku juga lupa nama tokonya apa, jadi ini di bubble wrap seperti ini. Ini lumayan aman lah ya. Ini ya, yang pertama ini. Pertama aku beli Oppo A5s. Nih, ini warna hitam ya guys. Kelihatan gak sih? Kayak gini. Terus next, ini aku beli Xiaomi Redmi 5A. Ini bagus. Ini aku pesen yang candy soft candy. Ini harganya kalau nggak salah sekitar 5 ribuan. Terus ini aku beli Oppo A5 lagi, Samsung A5 ya guys. Ini warna light blue, sky blue. Apa sih, aku nggak tahu apa. Kenapa aku lupa lagi. Kita lihat sini. Mana sih tadi? Kayak di sini guys. Ya aku pesan. Apa sih, kita buka dulu aja. Kita buka dulu guys. Ini aku pesan yang warna kuning. Ini apa ya, warna biru apa? Aku nggak tahu. Ini kayak biru gitu. Lumayan bagus lah ya, kayak abu-abu sih. Tapi nggak apa-apa. Jadinya aku beli 3 ini. Bagus banget guys, bagus banget. Dan ya, kita langsung aja main ini. Ini aku suka banget main ininya, bubble-nya. Bagus banget ya guys. Maaf banget tadi ada yang mau apaan. Maaf banget guys. Kayaknya segini dulu aja ya video dari aku. Oh iya, nanti yang mau beli casing kayak aku seperti ini, aku bakal taruh di sini nama tokonya. Aku belinya di online shop, di Shopee pastinya. Dan aku juga bakalan taruh nama tokonya di description box. Dan ya, see you next time. Don't forget to like, comment, share, and subscribe. Jangan lupa juga untuk follow IG aku @naura_2810. Dan ya, see you next time. Salam sayang dariku Naura. Bye bye. Kayaknya durasinya terlalu pendek, tapi ya apa lah ya. Di next video aku bakalan bikin video how
Lazada, dan ya jadi stay tune terus, tungguin video-video terbaru aku ya guys, dan jangan lupa juga untuk di like. Dan thank you banget, aku udah 27 subscribers, aku bersyukur banget. Dan ya ini dia kuncinya, yang mau beli langsung aja cek di description box ya guys, nah ini murah banget. Dan ya bye bye, thank you, see you next time. Don't forget to like, comment, and subscribe. Saya Kunoro.